Is scil iontach tábhachtach í a bheith ábalta fuaimeanna na Gaeilge a chur le chéile agus a bhaint as a chéile le focla a léamh agus a litriú. Le seo a dhéanamh i gceart, caithfidh tú a bheith ábalta fuaimeanna na Gaeilge a ráit go glan agus go gonta. Ba cheart do theagascóirí na fuaimeanna seo a chleachtadh go maith go dtí go mbeidh siad ar a dtoil acu. Déan cinnte dó go speisialta go n-abraíonn tú na consain go glan gan guta leofa. Mar shampla, má mhúineann tú na fuaimeanna seo mar maith, ith, loch, nuair a chuireas tú le chéile iad, gheobhaidh tú maith ith loch, focal nach bhfuil ciall ar bith leis. Ach má mhúintear m, i, l, gheobhaidh tú mil. Leagfaidh mé amach 41 phríomhfhuaim na Gaeilge anois ins an ord ina múintear iad sa chlár litearthachta Mar a Déarfá, foilsithe ag Breacadh. C, c, cúl. O, ó, rón. R, r, rás. L, l, lón. A, a, ál. N, n, nóta. M, m, muc. U, ú, sú. S, s, sop. T, t, túr. A, a, aclaí. D, d, dá. F, f, pháirc. G, g, gob. A, a, art. H, h, hop. E, é, gé. B, b, bus. O, o, ultán. E, í, rí. P, p, poc. I, i, ispín. E, e, eilifint. J, j, deifre. Sh, sh, sicín. Ch, ch, titim. R, r, fir. Agus i nGaoth Dobhair, ei, ei, feith. Ua, ua, uachtar reoite. Ia, ia, iasc. Ch, ch, chás. Gh, gh, a Dhónaill. An fhidil. N, n, i ngearradh. A, a, a a a Aislínn. I, I, I I a Chaiftín. Au, au, mí-ádh. W, w, an bhó. Ch, ch, an cheist. Y, y, dhíbir. V, v, an bheirt.